Mandi fruts. Sì, o sai, al somee al Friûl, ma no soi li cun vualtris. O soi in Svezie a celebrâ il solstizi di Istât, che ca si lu clame Midsommar, o ben Mieç Istât. Il Midsommar si lu celebre ai 20 di Jugn par dut il fin di setemane. Une des tradizions dal Midsommar che mi plâs di plui e je chê di cjaminâ discolçs par dute la gnot fin al cricâ dal dì. A disin che al fasedi cetant ben ae salût. Achì il Midsommar si lu celebre cjantant, balant e magari ancje fasint cualchi decorazion cu lis rosis, cu lis jerbis. Sì, come te gnot di San Zuan o come te tradizion dal Cries. Ce nus covential? Nus coventin patatis a pene cjapadis sù, freulis e renghe. Oh, ce buine ancje in Friûl che e je la renghe, no mo? Achì, in Svezie, lis patatis si lis mangje cul anêt. Ma ce buinis che a saressin ancje lis patatis in tecje di mê agne Luise. Oh, sbavachi dome a pensâ. Va ben. Oh, ce buinis lis patatis cul anêt. Jag kommer! A mi o ai di scjampâ cumò cu la mê amie Selma. O ai di fâ cun jerbis e rosis lis nestris bielis decorazions dal solstizi di Istât, parcè che jo o soi Bete e a mi nissune pete.